da ni cymaint o fel gwaith i wneud o ran fel just menywod yn bodoli a bod nhw eu hunain I, tymod, on like a ground level, cyn ni hyd yn oed meddwl ni'n y cerddoriaeth, tymod. Fi'n meddwl bod y sy'n rock Gymraeg yn microcosm o'r kind of strwythurau misogynistic sydd yn ei digwydd yn y byd cyfoes rock ar ledled Prydain. Fi dal yn credu bod menywod yn y sîn yn rili brwydro I fod yn I fel deviator o'r norm, timod? Fi'n cofio bod fel ar yr ochr y llwyfan unwaith a nath boi jyst dod lan I fi o'n nhw wedi troi lan I fel set o lan neu rhywbeth a fi'n person wedi cyfeillgar a fi jyst yn siarad yn nhw a bod fel hi, sut y ti, pa band yna, Oedd hi fel, oh, so what do you do here then? So oedd yn meddwl bod fi'n rhan o'r crew, o'n I literally gyda bloody fel in-ear monitors arno, fel edrych fel fi'n edrych, yn barod I mynd o'r llwyfan, a o'n I just fel, okay, mae'n cysyniad yna o fel ti ddim yn rhan o'r byd yma achos ti'n menyw. Yn enwedig fel menyw yn y byd cerddoriaeth, ydych chi'n kind of, mae syniadau chi yn eitha diminished lot amser. A fi'n meddwl bys a lot o menywod yn Miwsig yn cytuno efo fi, bod ti gorfod sort of gweiddi I cael dy glywed. Ond hefyd, fi yn really parchu a really gwrando ar y dynion fi'n gweithio efo. A fi'n meddwl bod y dynion fi'n gweithio efo generally yn neud yn siŵr bod nhw'n rhoi hwnna fel priority I fi, bod fi'n cael fy nghlywed. Fi dal yn meddwl mae lot o waith I wneud o ran kind of menywod cynrychiolaeth hunan a terms nhw eu hunan. Yn enwedig fel merched really ifanc, a fi'n excited pryd fi'n gweld merched sy'n yn gwthio hynny, tymod, fel Edith, fel Molly, fel tymod, y bandiau eraill fi'n nabod. So, yeah. Profiad fi o cael newyddiadurwyr yn meddwl bod Zac a Bydd yn sgwennu'r caneuon, wel, mae Candy enw Girls Talk. Fel, as in mae Zac a Bydd yn good feminists, fel, ond eto, na nhw'n ddim flippin' sgwennu Girls Talk. Mae dim ond yn ddiweddar, mae menywod wedi dechrau cael un statws ar lwyfan. Mae pobl wedi dechrau cymryd menywod ar lwyfan yn serious. So mae hwnna bach tu ôl I fi, ond fi'n teimlo nawr bod y chain cychwyn cael ei torri, bydd mwy a mwy o fenywod. A mae'n dod nôl at y hyfforddi eto, mae rhaid I chi roi'r siawns iddyn nhw, mae rhaid I chi rhoi cyfle iddyn nhw hyfforddi ar y swydd. A dim hyfforddi am ddim, dim dweud mae gennym ni'r cyfle yma I chi hyfforddi yn hwn, ond mae am ddim, mae fe'n internship. Wel, sneb yn gallu hyfforddio I wneud internship 5 diwrnod yr wythnos. Impossible, so mae rhaid I chi rhoi cyfle a talu nhw am y cyfle. Mae pobl yn trio fel herio yn erbyn hynna gyda pethau fel merched yn Miwsig, mae hynna'n fel prosiect amazing, fel I roi cefnogaeth I merched fel bod yn y gwagle hynna. Mae'n cael ei redeg gan merched sydd yna yn barod. Os ti ddim yn kind of herio misogyny, wedyn ni, chi'n mynd I dal redeg mewn i'r problemau yma. Fi'n ffynd o fe'n really exciting pryd mae menywod mewn cerddoriaeth yn mynd I cymryd fel yr ownership na, bod fel, reit, okay, fi'n mynd I gwerthu fel rhywioldeb I fi hunan on my terms, tymod. A fi'n teimlo fel pryd fi'n kind of yn really gweiddi a pryd fi'n bod yn really aggressive, pryd fi'n canu punk, fel fi'n teimlo like I fi like y mwy o kind of prydferth fi'n gallu teimlo, achos fi'n teimlo mor rhydd. Fi'n obeithiol really bydd pethau yn newid. Fel mae lot o fel merched yn dod trwy, fel Annie Glas a fel pobl yma'n headlino fel Tafwyl am noson fel yn 2019. A fi jyst yn meddwl mae hynna'n cam yn y ffordd gywir.